Juventude Hadomi Desportu realiza atividade preparasaun BNCTL Cup, hodi selebra aniversáriu BNCTL ba dala 12. Loron 8 fulan Juñu tinan ne'e, Juventude Hadomi Desportu realiza technical meeting dada rifa BNCTL Cup tinan 2023, hodi prepara ba aniversáriu BNCTL ba dala 12 iha Xanana Sport Center. Ba jornalista sira kinta-feira iha salaun Xanana Sport Center, bairru Formosa, Dili, koordenadór JHD, Natalino do Rosário Marques dehan, objetivu husi atividade ne'e maka atu selebra aniversáriu BNCTL ba dala 12, no BNCTL fó konfiansa ba Juventude Hadomi Desportu hodi realiza atividade ne'e ho objetivu atu anima funsionáriu sira. Jerál husi atividade ne'e atu selebra aniversáriu BNCTL. Tanba ne'e maka BNCTL ne'ebé maka fó nia konfiansa mai ami grupu Juventude Hadomi Desportu, JHD, ne'ebé maka ha'u rasik maka nu'udar koordenadór grupu ida-ne'e. Objetivu ida tan mak oinsá atu halo animasaun. Animasaun ba funsionáriu. Nivel funsionáriu hotu-hotu ne'ebé maka iha servisu iha instituisaun Estadu, iha instituisaun non governamental sira. Sira ne'ebé maka hetan konvite. Mai hotu asiste iha eventu ida-ne'e. Ida tan, hatete katak importante liu maka oinsá entre funsionáriu sira iha relasaun di'ak, entre ajente Estadu sira iha relasaun di'ak, no anima mós komunidade. Presiza ter animasaun de desportu. Enkuantu totál ekipa ne'ebé hola parte iha BNCTL Cup hamutuk 96, feto 36, no mane 46, no durasaun jogu fulan ida. Reportajen Sabina Sansa, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.